Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukman sukaturo sa manok. Anto na ikukumanaya. Tumiyuro sa manok si fulan, kaang kung di ka sakit si watayan. Andi ka sakit si pagarinian, si karomanian, suluksian, apian taon nun inituro yan. Inituro yan sa manok. Agigito panarima yan nun. So upang makagito panarima kon, pagariakan, agyang kuta inong kay inituro ang kuta manok, kapara di kasakit si wataka, namyapan ako to. Ino to, susakit ay tatakdiru Allah subhanahu wa ta'ala, nasubuso Allah subhanahu wa ta'ala, ipupakarnon. Kanaba yung ito manok, na kapadanan sa giyang kuto, kapangwa ko sa mga adimat, kinuwang ka, adimat ka, udi, na rending ka, kalong ka, agyang kuto manok, sa kapakatalingan mo, upanyakit, ay nitakdir wallah. Kaupang mabu, kakasakit si wata ka, na apya lang mga manok sa interwa dunia, na miyabaloy, ituturo ko, na di din maran agyang kuto mga manok, agyang kuto nganin, atakdir wallah subhanahu wa ta'ala, sang kuto kakasakit, wata ka, udin asifulan na usifulan. Na miya ka pa na kuto ka, kataon nga swallah nas kanyan ipamagay sa sakit, nagus kanyan, ipupakarang ko sakit, kas kanyan ipupakabulong ko sakit. Naganaking kanan, hagyang kanan nakapanaruturo sa manok, kaang kadip kedusa ko Allah subhanahu wa ta'ala, natubat ka, naesoan ka, napusaan ka manok ka na, di nga pusa, nabang ka din sumbali. Wassalamualaikum.